بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Aijja 15 Disembor 2024 or mazé añí añár fura Rohingya koumor monti diyan ekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, ehón Arkanor mazé ziyán halot feda óiye, yíanor mazé fura duniyar ze niki Arkan loiyóre, Arkanor halotor uore bafa sinda raké, tará yó bafer, eçe hás goríyore ze niki Arkanor asli bacinda Rohingya asé, ín dhoilla bodhoilla perecani de bafa sindar mazé asé. E hotálla buliyóre añí añár koumore kessú ciz buzáibolla házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, báiyain, ítara Mog bagiye Mondu loi félaiye hoiyóre elan gorér. Ar elan ínor mazé tará kúci gorér elan goríyore. Toi ziyánor mazé niki añárar kessú Rohingya obuz koum zin asé, kessú obuz zin añárar koumor bútore asé, tará kúci gorér. Ar zin niki wotonor muhábbot raké, ar ekhlás raké, ar koumolla buli dorod raké, zominolla dorod raké, ítara perecan óiye, perecan asé ór. Te yíanor mazé añí sobse foila añí onoráre yían hoitó sair, báiyain, ibá honó kéla aijja noiya kéla no, bicí furan kéla Mog bagir, Mog ókkolor. Toi yían ziyán halot óiye yían aijja no, bolke yar age óni accíl, yá baade óni accíl, yían de ón accíl accíl. Toi zettór mazé halot ón accíl, ibá ógiyoi, honó mosola nái. Toi ehón bafa yían foredde, añárar keén óibo, añára ki goríyum, e mosola mouzu ibár uore. Toi báiyain, hotá yían hoitó saidde añí onoráre, Mog bagiye zibá niki Arkanor mazé kobza goríyore government banaibó hoór, ya government tarár átot óibo buli hoór, ar oinno zetorilla koum ókkol asé, ínore amon dibo buli hoór, yían honódin ói no fare. Incáalla, yían honódin ói no fare. Onorá buzí raikkó, Mog bagiye government banai faribó de Arkanor mazé, yían honódin ói no fare, impossible. Biiznillahi azza wa jal, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre hoidde, honó halotor mazé ói no fare. Toi Bormare keéngorí ítara duñrai faijjé hoilé, Bormaye nizor halotor indara banai felail. Bormaye ítarare eddur, ítarare facility diyóre muúmikká ainnil, eddur power dil, ítarare eddur kuwot wala banai felail, ziyánor zoriya niki ítara aijja yíanor joza faiye, yíanor bodola faiye Bormaye. Toi hotá hon yían hoitó saidde, ARSA tóile ARSAye ki goríbo? Toi yían onorátti zani raká foribó de mor báiyain, ARSA ehón laimmé de noó to, Mog bagi in zalem ókkol, zin asé, ítara moidanot lamiyóre laimmé de indala noó to. ARSA ibá Borma accíl de, Borma hoddin age noó, bolke 2016 lóti accíl de, yá lóti 16 lóti ARSA laimmé de larái goríbolla. Toi yá baade thaim thaim loiyóre zettór mazé Mog bagiyó zettór mazé ódode Rohingyare zulum goríbolla ítara tíaiyé. ARSA ódode Mog bagir fúañti ódode ekí larái cúru goijjé de, zindala niki Bormade cúru goijjé. Toi añárattú de ducmon duwá accíl de, uggúa noó. Bormaiyó, Borma military-yó, ar Mog bagiyó. Toi héen óilde e ottór mazé añára ki goijjí? E ottór mazé duwá ducmon, Baade añára kessú intizar gorí, intizar gorónor fore zaiyóre añára ar motto zettóma uggúa ói zaiboi, uggúa homi zaiboi, yá baade zaiyóre añára zibá táibo íba loi larái goríyum, eén de no hoi honódin, ar na añárar báfi baiccíl, na añárar program baiccíl. Yá yó añára duwá loiyóre larái goijjí. Toi ze tonzim niki duwá loi larái gorí faijjé, híbattí uggúa Mog bagi hoóde íba zalem ókkol, zalem den de incállah fúrai zaiboi. Zalem ókkol loi larái goitté honó mosala no. Toi añára de sai de, sai tákki de, ki ódde, ki no ódde, situation hondila ódde, hálot hondila ódde. Toi zettómma ziyán óni asé yían ó giyói, Borma giyói, honó problem, añára de uggúa loi larái goríyum de. Yíanolla bóliyoré onorattú yían zani raká foribó, añárar zindala wada zibá asé, Arkanor zomin hoóde yían honó hálot diri nodiyum, honó hálot diri nodiyum, biiznillah. Duwá accíl de, ótolla duwá ducmon accíl Rohingyar, dini ducmon loiyóre añára larái goijjí, ehón uggúa ducmon giyé goi, uggúa Mog bagi asé. Toi Mog bagiré añára eri diyum be, yían sowal oddo nuaiyé, yían onorattú báfibar, honó perecani goríbar honó dorhar nái. Biiznillahi azza wa jal. Ekkuare sáf ói giyé uggúa, sáf ói zargói, zaibói. Ar uggúa zibá niki Mog bagi táibo, incáallah, tarár gujjattí ódode zin zalem ókkol asé, ítararé gujjattí fúrai felaiyum añára, incáallah, biiznillahi azza wa jal. Yían añára loiyóre, añárattí Allah loiyóre wada accíl, koum loiyóre wada goijjí. Aijja ódode añára e hotar uore así, eén no deki Mog bagi aiccé, ma ítarattí bol ói giyói, ítara bolwar óiye, ítara aiyóre añáráre norom goríbo, añáráre dábaibo, añáráre fúrai felaibó, honódin no fare. Honódin no fare, biiznillahi azza wa jal, Allar hókum zetin no, za Allah, zettómma de duwáre niki añára larái goijjí, duwá loiyóre añára mukabela goijjí, zettómma de tará añáráre fúrai no fare, Allar hókum no accíl de ótolla. Yá uggúa óiyore tará añáráre keéngorí fúraibó? Toi ótolla onorattí etminan táa foribó. Onorár fuain zin asé, onorár mujahid ókkol zin asé, onorár military, Rohingya military zin ARSA asé, ítara baki zetí din asé, incáallah Arkanor zominor mazé larái gorat táibo. Ar beci korib októr mazé, ítara zendilla giyói, héndilla ítarar thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incáallah. Allah subhanahu wa taala ARSAr átor mazé tarare dábaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo, incáallah. E din íba dure no, Allaye añáráre din íba deháibo de. Toi ótolla onorá etminan táiba, honó hálotor mazé onorá perecan no táiba. Añára hoiddin dale Busidongor de Mongdu giyói, ehón ki óibo hoiyó de, en hoiyóre zin perecan ór, honó hálotor mazé perecan no óiba. Añárar muúmikká program óilde ki, har hálotor mazé larái goríyum Mog loiyóre, koribottí korib októr mazé Allar fozol loi, Allar ehsán loi, Allar kuwot loiyóre, ínoré incáallah beci hom októr mazé Allah añára Arkanor zominottí fúraiyóre Rohingyar, yáni ki asli original koum asé, Arkanor zominor, híbare mirasdar banaiyum, híba incáallah Arkanor halotoré bodoliyóre Rohingya aiyóre aramor sáñte nizor decót tái faribó de híndilla goríyum, Allar takotor de, Allar kuwotor de, Allar uore borosa gorí aññí onoráre yián hoóir hotá. Yá baade yiáno aññí onoráre kessú hotá zanaitó sair, ar international giyán mazé yó zetará iín fúnor taráre yó zanaitó sair. Dui nombor mazé hotá óilde, Mongdu Tera mazé ziín manúic ókkol dóriyóre ARSA dóijje buli hoór, ARSAr manúic buli hoór, yián bilkúl, iín bilkúl golot hotá. Iín honó añárar manúic noó, iín eçe ham goittó gilde manúic, military hotóroilla manúic ókkol golail, iín Borma military ye zane, ki ki manúic ókkol golail, Rohingyar bútore ham goittó golail, aró ki ki ólla golail, iín Borma military ye zane. Lekin añára yiánor mukammol inkar gorír, alhamdulillah, honó ARSA no dóre, honó ARSA dóra no há, ar ARSA dóijje de eçe bútore honíkka nái. Yá baade, ehón, yá baador hotá óilde, Mog bagi ókkole nizor giyán mazé dhoilla bodhoilla tweet ókkol gorér, dhoilla bodhoilla mosti ókkol gorér, kúci ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla giya ókkol dehár ki buli hoilé, ARSA hoóde íbaye civilian ore, aam maincóre mare, undela undela, dhoilla bodhoilla. Yián añára yar age yó hoilam, ehóno hoóir ki buli hoilé, ARSA hoóde íba eçe Arkanor zominor mazé honó insánore, Arkanor ziín niki koum asé, honíkkare zulúm goríbolla boinné de no, bolke añárar Islamor mazé honíkkare mozlumore ya aam maincóre zulúm goríbolla bilkúl ijazot nái. ARSA íba boinné de zalem ókkolor hélaf larái goríbolla ar mozlum Rohingya koumor hókore keéngorí óre Rohingya koumor hók Rohingya tok foóñsai faribó, loi di faribó, yiánolla buli óre. Ótolla uán Yián sual uddú feda no, ziín niki Mog bagiye dhoilla bodhoilla goríyore giya gorér. Alhamdulillah, zetodhilla eçé ethnic koum asé, bekkúnore ehteram gorí, bekkúne hoi farin, Mog, Samma, Murung, zetodhilla asé,